salah sasaran. Ini monster ini. Berhubung betik di sini nggak jadi favorit, kita lepasin aja guys, biar banyak. Walahan ngelayanin betik. Berulang-ulang kali dimakan ikan nggak kena, kita coba lagi nih, kasih makan lagi dan kita taruh ke tempat yang dia makan. Sempat ngerokok, lempar langsung dimakan. Cuman betik di sini nggak dikonsumsi ya, di sini betik dibuang-buang aja, bukan ikan yang target. Bro. Ya. Oke, kali ini di sini kita nggak ada keberuntungan, kita cari tempat yang lain ya.
Mudah-mudahan di sana nasib kita bagus, bisa dapat ikan mana yang ditargetkan, yaitu ikan nila.